Wah, lihat teman-teman. Wah, ada singa di sini. Keren banget. Ayo kita kumpulkan. Teman-teman. Wih, lihat di sini ada traktor. Wow, penuh lumpur. Kita tambahkan ke koleksi kita. Oh wow, teman-teman. Apa ini? Ini laba-laba. Wah, seram. Ayo kita simpan dengan yang lainnya. Wah, itu Spider-Man. Dia berlumpur juga. Baiklah. Wah, teman-teman. Helikopter ini berlumpur dan tidak terlihat keren. Wah, teman-teman. Traktor ini... Hei wow, sepeda berat ini cantik sekali. Aku tidak bisa. Lihat, teman-teman. Pesawat ini penuh lumpur. Tidak terlihat. Oh wow, teman-teman. Tank militer ini sangat berlumpur. Wah, teman-teman. Mobil polisi ini berlumpur. Teman-teman. Mobil sport ini sangat berlumpur. Tidak keren. Mari kita cuci dan buat terlihat seperti baru. Wow! Wow! Wah, teman-teman, kren ini terlalu berlumpur, tidak terlihat keren. Mari kita bersihkan agar terlihat bagus. Wow, teman-teman, pistol mainan ini berlumpur. Tidak terlihat. Lihat, teman-teman, ular ini sangat berlumpur, tidak terlihat. Indonesian, lihat. Teman-teman, singa. Lihat. Teman-teman, zebra ini terlalu berlumpur dan tidak terlihat keren. Wah, teman-teman, hal penuh lumpur. Oh, teman-teman, dinosaurus ini berlumpur dan tidak terlihat garang. Mari kita cuci agar terlihat keren. Wah, teman-teman, lihat buaya ini. Wah, teman-teman, bajai ini terlalu berlumpur. Mari kita bersihkan agar terlihat segar lagi. Oh, teman-teman, dinosaurus ini berlumpur dan tidak terlihat garang. Mari kita cuci agar terlihat keren. Oh, teman-teman, bajai ini terlalu berlumpur. Mari kita bersihkan agar terlihat segar lagi. Wow, teman-teman, pistol mainan ini berlumpur. Tidak terlihat bagus. Mari kita cuci agar keren lagi. Teman-teman, mobil sport ini sangat berlumpur. Tidak keren. Mari kita cuci dan buat terlihat seperti baru. Lihat, teman-teman, pesawat ini penuh lumpur, tidak terlihat bagus. Mari kita cuci agar bersih. Hei wow, sepeda berat ini cantik sekali. Aku tidak bisa menemukannya sekarang. Aku menemukannya sangat kotor. Sekarang cuci dengan air. Wah, teman-teman, mobil polisi ini berlumpur. Tidak terlihat keren begini. Mari kita masukkan ke air dan bersihkan lagi. Wah, teman-teman, helikopter ini berlumpur dan tidak terlihat keren. Mari kita bersihkan agar terlihat keren lagi.
Wah, teman-teman, lihat buaya ini. Sangat berlumpur. Mari kita cuci agar terlihat garang. Wah, teman-teman, traktor ini penuh lumpur. Tidak terlihat bagus. Mari kita cuci dan buat mengkilap lagi. Oh, wah, teman-teman, tank militer ini sangat berlumpur. Mari kita masukkan ke air dan cuci supaya mengkilap. Wah, teman-teman, kren ini terlalu berlumpur, tidak terlihat keren. Mari kita bersihkan agar terlihat bagus. Teman-teman, mobil sport ini sangat berlumpur. Teman-teman, mobil sport ini sangat berlumpur. Lihat, teman-teman, zebra ini terlalu berlumpur dan tidak terlihat keren. Mari kita bersihkan dan buat mengkilap. Wah, teman-teman, lihat buaya ini. Sangat berlumpur. Lihat, teman-teman, ular ini sangat berlumpur. Wah, teman-teman, lihat buaya ini. Sangat berlumpur. Mari kita cuci agar terlihat garang. Indonesian, lihat, teman-teman, singa lagi, tapi sangat berlumpur. Wah, teman-teman, hal penuh lumpur dan dia tidak terlihat kuat seperti ini. Wah, teman-teman, hal penuh lumpur dan dia tidak terlihat kuat seperti